Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Sobat Bunga Tidur YT, dimanapun Anda berada. Ketemu lagi bersama saya, si Jenggot Putih, dan saya, si Jenggot Hitam. Pada malam hari ini, kami berdua akan menafsirkan mimpi-mimpi Sobat Bunga Tidur YT yang telah dikirimkan melalui inbox. Oke, kita langsung saja membaca inbox dari sahabat Bunga Yeti. Bunga Tidur Yeti. Ya. Oke, kita langsung saja membaca inbox teman sahabat Bunga Tidur Yeti. Dari sahabat Purnasari yang berasal dari Sigi, Sulawesi Tengah. Assalamualaikum Bunga Tidur Yeti, saya ingin menceritakan mimpiku. Semalam saya bermimpi menangkap ikan menggunakan tangan dan ikannya berhasil ditangkap. Menurut Bunga Tidur YT, apa tafsiran mimpiku itu? Nah, menurut Jenggot Hitam, penafsiran menangkap ikan dengan tangan kosong itu tafsirannya apa? Oke, teman-teman, saya akan menjawab pertanyaan dari saudara Desi Purnamasari. Dalam tafsir mimpi, jika kita mimpi menangkap ikan dengan tangan kosong, akan dimudahkan rezeki, dimudahkan segala urusan, dan pencapaian tujuan. Baik teman-teman, saya akan membaca tafsir mimpi yang ada di inbox. Oke, dari sahabat Azir, berasal dari Kalukubula, Sulawesi Tengah. Saya ingin menceritakan mimpiku. Dalam mimpiku itu, saya bisa terbang melayang. Kira-kira tafsiran mimpi itu apa? Nah, menurut Jenggot Putih, tafsiran mimpi tadi itu apa? Menurut tafsiran mimpi, arti mimpi terbang melayang-layang menandakan kebebasan, pencapaian spiritual, dan pengendalian emosional. Nah, jadi teman Azir, untuk tafsiran mimpi Anda, untuk kebebasan, lebih baik lagi dari sebelumnya, dan lebih lepas, dan spiritual Anda lebih akan meningkat lagi dari sebelumnya, dan emosional Anda lebih bisa terjaga dan lebih terkontrol lagi. Baik, itu tadi tafsir mimpi menurut si Jenggot Putih. Teman-teman, pada malam hari ini kita cukupkan dengan dua mimpi saja. Insya Allah di lain waktu kita akan bahas mimpi-mimpi yang lain. Saya Jenggot Hitam. Dan saya si Jenggot Putih. Kita akan bertemu di kesempatan berikutnya. Akhir kata, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.